zoux gaeqv bungh nor. Yietv gaeqv. Ninh mbuo heuc zoux gaeqv bungh. Laengz zingh oc mienh muoz. Even the exercise is successful, so thank you all of you for coming out and supporting this event. Laengz zingh camv mienh muoz aac, mbuo ih zanc naaiv mangc jienv ninh mbuo yietc zungv naaiv mbuo nyei loz-hnoi ninh mbuo biomv nzatc mborqv nqox, caux zeiv, mv baac yie ganh zungv haih gorngv mienh waac, okay? Laengz naaiv oix zuqc hoqc haih nyei, zuqc maaih haih mborqv, haih biomv naaiv nzatc hnangv, mv baac ih zanc naaiv we actually have a very young gentleman here. I think he's only not even 20 yet, and he's actually blowing the flute there. So I'm very excited to see that we are teaching our young to preserve our culture, our language, our music, and just our heritage. So as you can see, these beautiful ladies are actually dancing the shak. Naaiv nduov heuc zoux gaeqv bungh nor. Yietv gaeqv. Ninh mbuo heuc zoux gaeqv bungh. Successful, so thank you all of you for coming out and supporting this event. Laengz zingh camv mienh muoz aac, mbuo ih zanc naaiv mangc jienv ninh mbuo yietc zungv naaiv mbuo nyei loz-hnoi ninh mbuo biomv nzatc mborqv nqox, caux zeiv, mv baac yie ganh zungv haih gorngv mienh waac, okay? Laengz naaiv oix zuqc hoqc haih nyei, zuqc maaih haih mborqv, haih biomv naaiv nzatc hnangv, mv baac ih zanc naaiv we actually have a very young gentleman here. I think he's only not even 20 yet, and he's actually blowing the flute there. So I'm very excited to see that we are teaching our young to preserve our culture, our language, our music, and just our heritage. So as you can see, these beautiful ladies are actually dancing the shak naaiv, ninh mbuo representing mbuo deix Dingh Mienh oc, caux ndau, again, mv deix, lunx mv deix baan naaiv nzengc mbuo njaaux lunx mv deix, aengx tengx mbuo preserve mbuo nyei mienh waac, mbuo nyei culture, mbuo nyei heritage, mbuo nyei koux, ninh mbuo mv baac lanv zoih zeiv, nzaangc gorngv mienh, dorng nzoih daaih hoqc festival, loz-hnoi ninh mbuo maaih deix loz-hnoi nyei koux, maaih deix ih zanc i baan siang mienh nyei loz-houx oc, ninh mbuo daaih hnangv mbuo phone loz-hnoi naaic gorngv, ih zanc ninh mbuo tiuv daaih siang daaih faix gorngv benx hnangv computer mi'aqv. Mbuo mienh loz-houx mv daaih fih hnangv, ninh mbuo zoux daaih hec heng, bun lunx mbuo baan se haih zuqv caux jienv liuz yietc zungv zuqv duqv faix hnangv. Ih hnoi ninh yie mv zuqc beu nqorngv beu, yie zungv haih beu nqorngv beu, se daaih mv haih beu nqorngv beu liuz zuqv jienv mbuo mienh nyei dui caux nyei mbuoqc hnangv. Laengz zingh nyei juoh zoux duqv norm mbuoqc naaiv, daauv ziuh juoh mbuo zoux duqv norm mbuoqc nzueic, mbuo jienv daaih represent mbuo nyei mienh. Thank you everyone for participating. Laengz zingh meih mbuo ziex dauh yietc zungv cuotv daaih hoqc norm Iu-Mien Festival. Mbuo mv daaih hoqc, mbuo yaac mv maaih ninh mbuo committee zoux mv deix naaiv, ninh mbuo yaac mv maaih ninh mbuo jorm hnyouv oc, dieh hnyangx aengx gapv daaih aengx zoux gauh hlo liuz, mbuo yietc zungv ziex dauh daaih tengx jienv ninh mbuo hoqc, hoqc mbuo yietc zungv naaic se ninh mbuo jorm hnyouv a'hneiv hiuv duqv orv mbuo mienh ziex dauh yiem go yiem fatv bieqc daaih yietc zungv juangc jienv daaih hoqc norm Iu-Mien Festival nor, ninh dieh hnyangx ninh mbuo zoux daaih gauh hlo aengx gauh kuh hnyangx bun mbuo yietc zungv. Mangc. Again, if you guys are out in the back or in the auditorium or in the cafeteria, come on out. The parade is happening right now. You can see they have Korean instruments. The gentlemen are playing the different types of Korean instrument. That is, you know, we're trying to preserve that as well. It is a And they have this symbol that represents the clan. Mbuo hnamv kouv. Mbuo kouv fai kouv sieqv? Mv kouv. Mbuo kouv nyei. Mbuo kouv nyei. Mbuo kouv nyei mienh muoz-doic aqv. Gaengh kouv zeiv, kouv yangh jauv hnangv. After that, they're gonna start the young men and women's language competition in the main auditorium. And then we're gonna hear the politicians and the assemblymen and the newly elected officials making their speeches here in this quad area. Again, earlier, as I was saying, those of you that are not Mien, you may not know what they're doing or what this is. As you can see, the gentlemen are playing our traditional music. They have the flute, they have the drum, they have the other two instruments. I don't even know how to say it in Mien. And then you can see that the ladies are all representing the 12 clans with the shash that they're dancing with. Those are 12 clans. There's 12 clans of the Mien people representing different clans. And then we also, as you can see, the more mature, like my age, are all adults. The older generations are representing our 12 clans by using the shash. And you can see we also encourage our younger generations. This is why we are all coming together to preserve our culture, our heritage, our language. And we got the younger generations to also dress up and be a part of this parade. And they're representing the 12 clans, as you can see in their lettering that they're holding. And those last names, that's indicating we're the Mien community. But now that everyone are here, becoming American citizen, being modernized, a lot of them have dropped their SAE name, so you may not know if they're Mien or they're Chinese or they're other race, but we are a very unique group of community. We're a unique group of people. There's very few of us, we're as compared to other race. But as we come together, as we unite as a unity, as a community, we can really make things happen. And I'm happy to say that today I'm actually able to see our young generation bridging the gap with our old, coming together and celebrating together. And I'm so thankful for all of you community members coming to this event and making this a very successful event. Without all of you here, it won't be as fun, it won't be as successful, and those that put this together will feel like, you know what, it wasn't productive. I put all this hard work and, you know, didn't really get the crowd to come out and enjoy, but I'm glad that you guys are all here because then that, you know, gives them the inspiration and the admiration, the encouragement to continue next year and onward to continue to preserve our culture, our heritage, and our language. So thank you all for coming. Okay, so gorngv deix Mienh waac oc, Janx waac naaic gauh haih gorngv leiz, haih gorngv gauh hec. Mienh waac mv baac caux yie caux mv haih gorngv camv, caux hoqc jienv nyei liuz. Tov zuiz hnangv gorngv yie gorngv hnyouv gorngv zuqc fai gorngv daaih mbuo mv nangc, mv hiuv nor, naaic yie fai naaic ndau ga'hlen, ninh mbuo naaic gaax ninh mbuo hiuv duqv ninh yie gorngv hnyouv nyei baac oc. Yie gorngv taux laengz zingh camv meih mbuo yietc zungv ziex dauh yiem go yiem fatv cing-jang maaih deix daaih taux se haaix ndaangc nyei mbuo heuc Tianx Jiem, Bangc Tianx Jiem. Yie ndau wuov zoux gong lorz yie mv baac ndau wuov financial professional njaaux mienh zornc za'eix, zoux za'eix nyei jauv caux jienv. Liuz yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoc norm nyei ziangh hnyangx. Ndau wuov yie a'hneiv gorngv buatc gox wuov baan, buoz-ndoqv wuonc wuov baan, lunx wuov baan yietc zungv daaih. Hnangv nor naaiv ninh mbuo jiez gorn mienh Mai Sai Chiu caux ninh nyei ndau wuov ziex dauh leaders, community member tengx ninh zoux cuotv norm gorn daaih, liuz buatc mbuo yietc zungv ziex dauh jorm hnyouv daaih hoc ninh. Naaic ndau wuov ninh mbuo hiuv duqv dieh hnyangx aengx zoux gauh hlo, aengx zoux gauh camv, aengx ndau wuov bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz muoz-doic yiem go yiem fatv daaih naaiv aengx buangh doic orqc. Hnangv nor mbuo se daaih hiuv duqv gorngv mbuo mienh ndau wuov njaaux jienv mbuo nyei lunx wuov baan, mv guangc mbuo mienh waac, mv guangc mbuo nyei ndau wuov guei-jei leiz-nyeic mbuo nyei lui-houx zuqv hnangv haaix nor, ndau wuov hnangv cing-jang wuov yie buatc dauh dorn, yie la'kuqv ninh mbuox yaac yie hiuv duqv ninh nyei ndau wuov naaic nzengc ninh nyei dorn ninh zungv buatc ninh haih biomv nzatc nyei, yaac haiz a'hneiv gorx ndau wuov hnangv gorngv lunx deix mv hoqc biomv nzatc, mv hoqc ndau wuov mborqv nzox, mv hoqc mbuo nyei waac, mv hoqc mbuo nyei tradition, mbuo nyei guei-jei leiz-nyeic, mbuo baan njaaux jienv ninh mbuo fu'jueiv mingh nor, dieh hnoi mbuo mv maaih mbuo mienh aqv. A'hneiv gorngv ih hnoi mbuo yietc zungv ziex dauh daaih naaiv hoc jienv ninh mbuo gapv ninh mbuo jorm hnyouv, liuz dieh hnyangx mbuo daaih aengx buangh. Mv baac ih hnoi naaiv maaih ziex jauv-louc camv dingc. Ndau hitv deix dangh njaaux ninh mbuo oix zuqc hoqc jienv mbuo mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei mienh waac, mv dungx guangc mbuo nyei eix leiz hnangv nor. Liuz da'nyeic wuov, ninh hitv dangh naaiv ga'nyiec naaiv mbuo muangx ndau ninh mbuo hungh jaa mienh, ndau wuov the assemblyman daaih naaiv gorngv waac bun mbuo caux jienv. Liuz ninh mbuo maaih fashion show, dangh ninh mbuo maaih sieqv mienh zuqc mbuo mienh lui-houx daaih se-ndaeng nyei naaiv caux jienv. Liuz hitv deix ninh mbuo aengx ndau wuov muangx ninh mbuo nyei, mbuo mienh celebrity baaux nzung liuz faaux longx kuv ziangh hoc daaih taux hoc mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc tongx zuangx hnangv naaiv gunv mbuo yiem go yiem fatv, ih hnoi gengh jienv haic nyei hnoi, gunv taux mbuo Iu-Mienh 12 fingx, mv gunv gorngv yiem norm deic-bung, yiem norm mungv, yiem norm laangz youc zeiz, mbuo Iu-Mienh se zuqc tengx doic hnamv doic, lomh nzoih tengx hoc, tengx jienv mbuo Iu-Mienh norm mbuox mienh bun taux deic-bung ndiev duqv hiuv. Ih hnoi se longx haic, ih hnoi oc, duqv buatc taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic zungv gapv hnyouv gapv qaqv. Mbuo zorng duqv nzueic gau, mbuo Iu-Mienh jangc dorn sieqv dorn, maaih mbuo nyei mienh mbuo mienh heuc, mbuo mingh mangc yiem mbuo nyei deic-bung, yie jiex mbuo nyei deic-bung cuotv daaih, mbuo Iu-Mienh maaih mbuo nyei deic-bung, maaih mbuo nyei mienh waac, maaih mbuo nyei mienh lui-houx zorng-zuqv, Ih zanc mbuo maaih duqv dorng jaa taux dieh nyei fingx, taux dieh nyei fingx sienx lo haaix yaac maaih. Ih zanc benx mbuo mienh fih hnangv, dongh mbuo nyei fingx waac lo haaix, div deix baav yaac daaih gorn-baengx, daaih mbuo Iu-Mienh dorn, Iu-Mienh sieqv, mbuo nyei mienh jiex mangc mbuo gux lo haaix dorh mbuo daaih. A'hneiv haic oc, yie se duqv tengx jienv naaiv ndau nyei dorc, mbuo nyei gorqv deix, duqv buatc mbuo zungv ziex dauh mienh muoz-doic, mbuo nyei baav. Meih zanc se yiem naaiv Sacramento, ih hnoi daaih naaiv zoux fashion show mienh muoz, zoux bun mienh muoz mangc. mbuo daaih mangc oc, mienh camv nor maaih go. Ninh mbuo yaac meix zanc se liuz, yiem naaiv nor Highland caux Antelope naaiv i dorngh fu'jueiv yiem naaiv Highland Johnson High School naaiv zoux fashion show. Ih hnyangx naaiv 2023 oc, mbuo zoux duqv yaac nor mbuo aengx ih hnyangx aengx zoux daaih yaac fai oc. Laengz zingh oc, mbuo. Ok, laengz zingh oc. Hopv nyorx naaic bungx mborn nyei. Mangc buatc mienh, mv baac norm ziangh hoc nor buatc njang mienh nzueic nyei oc. Zungv jienv mienh ga'naaiv nzueic guai yietc zungv. Hnamv deix ih doic la'houc naaiv Melissa Grant, Melissa caux wuov Zanc Zingh doic la'houc yiem Janx-Taiv Deic-Bung, ninh zoux daaih fungx daaih naaiv maaic. Naaiv Melissa nyei, ninh ganh design daaih oc. Slowly, not too fast. ditv dorh ninh mbuo single la'haaix deix, ninh mbuo mv baac yietc zungv mbuo Iu-Mienh oc. Liuz ninh mbuo cuotv ninh mbuo aamx dangh fangx liuz nor mbuo PS Sunshine Dance wuov deix mbuo diem jienv oc. Sunshine Dance wuov deix mbuo diem jienv dangh ninh mbuo yietv ziangx njiec stage aamx liuz fangx nor mbuo aengx borqv jienv mingh mbuo ndau wuov Sunshine Dance wuov deix oc. Wait, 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 I go this way, this way, this way, this way, this way, this way, this way. Mbuo gunv lorz mbuo nyei camera la'haaix, ziux nzoih nzengc phone la'haaix, dongh deix sienx nzueic dorn nzueic la'haaix oc. Ok, mbuo mienh muoz aac, meih ndau wuov maaih dauh dorc nyei hnyangx fai ninh nyei ID la'haaix, driver license, ndortv zunc ndau naaiv mbuo yiem guangc doic nyei dorngx naaiv liuz nor, ndau wuov ninh mbuo heuc Mbuo nyei mienh waac la'maah dungx la'kuqv, mbuo nyei zorng-zuqv zuqc jienv yaac gaengh mbuo jiex. Maiv zeiz gorngv huaang taux hnyangx daaih mangc naaiv ndie. California Iu-Mienh sieqv zorng jienv nzueic gau. Mbuo nyei mienh waac la'maah dungx la'kuqv, maaih ong maaih gux tov tengx njaaux guaax fun mienh waac. Maaih deix maaih